أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Kwezi wananya wa Komori, munikiao na hunona. Handani wasi coordination ya Ndzuwani yatrendelwa na mwananyasi mtukufu Monsieur Nurdin Mdiladji, nene personnel yangu razingidja pvwadzima pvani, ha isauti ya umangishi jimla we coordination de l'union ici à Anjouan. Nde rapvendza leo ripariliye mwezi 19 wa, suku 19 yo mwezi wa mai, rimvereshedzeni muhono wa indri wa baraka. Mwenyezi Mungu audjaanliye uke khairi na amani na usalama harumwa entsi yatru. Pvatsina hunahaniza namba, insha Allah, ho utukufu wa yi 2021 ini, riwono tsumu ya mijuza Mwenyezi Mungu aridjaanliye ripvitsa harumwa yi Komori yatru ini, tsumu ikao amba ndrako djitsa amba nuno nde ibatata, nde lijimbi, nde ifi ho rahisi, fizi ikao amba si tsudjali razini be kusivimiwa mana za nyingi na Mwenyezi Mungu, nadjaanliye ibahari yatru ike yo tajirifu nde namna yo ta wantru waripvuliye mo, wazidi huripvuliya tsena mo, insha Allah. Ohari pvapvo, ridjiliana mbe tsumu yatru, ripvitsi ha uvumoja, ha adabu na hishima na hudunga zo ikao nde matwabibu watru wakarambia, ile rivuke ne libungu, neno mgala wa i covid-19. Ridungu zinyasi eka nde zakatolewa, hata rivuku, insha Allah, nasi tsovuka. Na Mwenyezi Mungu adjaanliye ulemengu wo kamili, insha Allah, upare na djauzi khairi baraka zini, ta Mwenyezi Mungu aridjaanliye yindi ya mwahani, ridjipare mba yishitwero mba covid kaitsena harumwa i ardhi, insha Allah. Hezi nguvu za Mwenyezi Mungu, nde ratawasali nazo. Remola na pvapvo, ribushuriye makomorien suku sita za umwezi wa mfunguo zirongolwa mba sita tu Shawal, zike za khairi na baraka, ta wadjipare mba badame so etsimidje suku ya sita, wadjipare na yindi ya usalama na amani na hawa ndjema, zo mengo nazo rikomba, nde rizibushuriyo kamwe wapvendzi. Hwenda pvo ridje riparana, ritsungiye kulawana ne dunia la leo namna lapvirao lipvirao. Hazo ikao nde zahidjiri ipvozi mfumbili, mwezi 16 yau, isuku ya 16 yau mwezi wa mai, mwaha 2021 zahidjiri harumwa i terrain ya aviation ya Farantsa Charles de Gaulle, rizienshi harumwa ezi media, karazikia arbe rizienshi. Trongo zikao nde zapara mdzima mengoni délégation présidentielle ya waswili Farantsa, wanda wando fikirao ze khairi za intsi. Mwananyasi Monsieur Said Ali Said Ali, ridjo mba wo, mdzima mengoni ma conseillers en communication wa i présidence, wande hoho, abahatisha mengoni na wantru ikomba, wapara médaille na wanyo wao waona haro wakompwa médaille. Warenge ngano, wamnizi harumwa i costume aipvinda, wamposhe, wamteze sheri, ile hautsoka mba wateze sheri nde Komori yatru. Komori ikao mba handani dini yatru ya shiislamu kaisiruhusu mwanadamu atsoka utsokao apuloshewe. Zimpapvi zile rako latsa djileo, wasi Ndzuwani wa khaswatan coordination yatru, amba zile tsi twabia za shikomori, même mkiwa wantru walakola kwa shikomori. Zile tsi twabia za shikomori. Mana djaliya kwa kama zile twabia za shikomori, ratsona khairi, accueil ndjema ndi yatsokana diaspora, mana wadjila tsaji mba wao diaspora. Ndi wafanya zile. Accueil ndjema nde ratsoyinda mba wawareseve wananyao. Délégation présidentielle wala huneno mheshimiwa Alimamu Azali, wawaenshi ho salama, wavinge ho salama na amani, tawaswili pvanu wandro na zihazi zao, wawavinge ho salama na amani, tawabashe warege hunu, ridje ripare zi khairi. Neka mkiya tsoramba zile twabia za shikomori, handani dini yatru ya shikomori yo dini ya shiislamu. Dini ya shiislamu yatru, kawasi tabu hanu wala kavutsoka mana dini kaisipvelwa hatsena be zo zapvelwa hazipvelwa zisa. Kawasi tabu hanu vinyesedzo mba mntru ampve mnyawo shewe. Mntru amteze sheri, mntru amtseme. Mutru am attribuer makalima ikao amba yo itsi makalima yahe. Rembo dunge zi filmu, musipara wasilaguwa luha zikao amba tami tsatsu suti na zirongowa pvani. Neka wazirongowa shikomori, ba zirongowa na shizungu. Rako tsarwamba kanamba rakamba shizungu risomo likoli hasontsi. Twasenda baidiha, ne klima ndjema ya Farantsa ta adala amba yahe klima ya shikomori. Be neka wono amba Ifarantsa ni pvwana wavindza ndo wakentsi, wafanye likarala wateze sheri Komori. Wadjuwe amba ile Farantsa ya préparer wana wana shifarantsa, no vumoja, lisha kotso msa Mwenyezi Mungu ashikidze zibaraka, tawo wahila waremambia wahenda. Zile zipvangwa, ile ntsi yapvangwa, ha sharia, ha maesha mema, ha malezi mema ya wadzade. Ne dini ya omemu tsi dini ya kiislamu, ne ridjo amba pva wazungu maislamu. Iwapanga tawawo wadjo tukuzana. Neka mutru ana luha amba siro amba ono ntru amba kasenda, mutru urongowa di hanyoni, de muhono ko hendre. Pvapvo zile zafanywa zile tsi twabia za kikomori. Rimbiana kanamba rakamba, wanyu mwasubutu mwafanye ntrongo ile, rantru baba rantru mama ramonani. Karisina shongo sha hotso mremani. Be ishongo ritso mremani wo, risimtoliyani dua amba, insha Allahu, Mwenyezi Mungu amdjaanliyeni izi imani zanyu zitsimu izi kilo, ate tsongese mamsifanye twabia mbi hama de zile, mana, insha Allahu, remo tunda hane zi texte prophétique, zi imani zanyu zi kilo kazatsimu. Mtrume watru swallallahu alayhi wasallam asirambia amba, من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم ضيفه. Mafundi si tafsiri ya mana amba mutru ikao amba aamini Mungu, amba Mwenyezi Mungu hapvapvo. Tsena atsoka, mana waye katsofa. كل شيء هالك إلا وجهه. كل شيء هالك إلا وجهه. Kila shendzamo na kashina tamo, she shitsokoma shitsofa, ila de dhati ya Mwenyezi Mungu yeke de shitsofa. Pvapvo mutru aamini amba Mwenyezi Mungu hapvapvo, tsena atsoka pvapvo tarende rapvire harina audience ikao amba, trongo zikao amba mutru azifanya natso zihana, de i caméra itsopveleha i CD itwa harina écran géant. Bangweni kiyama, mutru aone zitwabia mbi ko dako zifanilo amba kaziwadunga na sharia za kiislamu. Pvapvo yatru shongo rirema wantru wale, risimtoliyani dua, shongo rimrema onusho. Amba Mwenyezi Mungu amdjaanliyeni zikilo za imani zanyu tsimu, ata msende tsena mwanda pvuwa mwaha maude ule mwapvuwa, mana ridjuwa amba zile mwazindisa leo. Musironga amba de i régime ya mtukufu, muheshimiwa, le président Azali, de muwanao na zahi barnamaji. Na sirajua amba, tsi zini kazandisa de leo. Aliswali haka pvani, mrehemu yula, mwera pevoni, riwono, waye kangwa pvendze mwatru wakovra mabavu mme mkako kiri ziko hijiri, mwatru wa mwarde zile. Ahmed Abdallah dja ntrongo de yoyo, kaparo pvola nafasi. Djohara dja ntrongo de yoyo, kaparo pvola nafasi. Taki ntrongo de yoyo, na wangina, na ngina, na ngina. Na ritafadhali rike wantru ikao amba ripara malezi ya ki baba na mama, mana wadzadze watru kaparo rile malezi ya fujari ya polisi shewe. Ike amba ripara malezi ya mafundi ya shioni ikao amba, mafundi ya shioni kaparo saribia mtru mamtru ateze mtru antru sheri. Pvapvo rakombiana amba, i dua ya pvili rimombelioni. Risimia Mwenyezi Mungu kangwa pvendze mwende mbio mudjuwe i adresse ya mwananyatru, mwanama Said Ali, muyipare rasa kadja Komori, au tedja Komori mumtsahe samaha, mana kapvwasi tauba mtso ipara mbele za Mwenyezi Mungu, na hika tsi de baanda wateza mnyao sheri wa mposhe umtsahe mwananyaho samaha, iyo de toba kamwe. Mana kwamteza Mwenyezi Mungu sheri, de uteze mwananyaho sheri. Upvo mwananyaho shewe. Pvapvo za hangu pvo, de utsoparo tsena, uke mdzima mingoni mwa wantru watsoka harumwa mvuli wa ye arshi ya Mwenyezi Mungu siku ya kiyama, mana uka wende tro, uremembia mtsaha mwananyaho samaha, iyo mingoni mwa hutuba yako pvendze amba, wasi Ndzuwani, wasi coordination, rimwambie amba namtafadhali be intsi yatru ntsi ya shiislamu, na dini ya shiislamu, ne twabia zatru haini mdzima mingoni nasi lazimu zike za shiislamu. Na rewenda mbelu mbelu pvapvo, hana ringalie rena. Rienshi harina i Komori ya juzi ya pvira. Remo para sipara amba pvwa suku mengo na suku ya avion ya président swafu wa Mwali, ilo pvutswa baadhwi za mizumari arifu swa zipine ile pvuke ntsini. Ile mwangamizo mfalume, na djali Mngu na zila na kangamia, ne ikasingamia, asibaki pvani ta. Izi manda yahe tsimu, mntru yahe ishe, na mi ndjo mba hali mudjipangao, Be ta mdzima mengoni nanyu djala kodjo para yezi suku ne mwatso mnyonya. Mana wanyu wantru wa hunyonya. Wantru wa upulia mwaha. Djali makoronga pvasa pvani meso bada meso mwaha unu maha zadunga. Amba mfano mpare bahati mba musi, mana ibahati yaka mtsu ipara udele na ndrongo ba 2021 pvani. Mwipara 2030, mtru nangulize rangu 2021 pvani. Rangu siku rafanye shara, mtru nangulize la moneza handa vele he caution yahe, aje atente na mimi, mimi mbaka mtru maka Farantsa ni mafanya siasa Komoro zo ntambo. Mana, bahari ya waye uka harina i jahazi ya hende waye ikarenge shamburera apashia nda kensi gambe yu nangale bato hule. Pvaona mtafadhali, neka kweli mtsaha yezi mrengeleze ila mone, haswa tende caution mbe tarongo la mone yangina. Mwepa 2030, ipvapvo tournante ya Ndzuwani itsoka, na nyura djama msifitini Ndzuwani yatru, na si karafiti na karatso fitina. Rangu shara sha pase, ipvapvo wantru pia zankili zitulia, amba wantru wakuyinda de ishara sha nyumeni de shidungwa. Kapvaparo ka misafu mili, msafu ko moja tu. Izi, harina kutubu samawiya za nyengi. Falakini moja de kao amba de yarongolwa hana amba idungwa. De Qur'an. Vyote la kudiri mba, ziyo za zengi, constitution ya nyengi na nyengi na nyengi, falakini ya nyumeni de idungwa wantru karenge ya hari. Vavo harumwa mwipara 2030, mdjemveli candidature zanyu watso para, insha Allah, mushinde mlamuwa. Tsirongoa 2030 de le 2029. Wo 2029, vavo ka kila mutru alimba atsaha yezi, haswa tani harina tournante ya Ndzuwani, na shuke aje, aledze wantru makalima ladha yahe, wantru wayelewe, na si karisinda makalima madjeni milwayo, rikutsashi rone zitrendwa mana kila atabu mwili mwemba hiri kuona karisho saribiwa. Mutru kasoro ngwamba, vale cravate, au costume, au bushti, au kadha kadha de tsoyi bo mtru yezi, de tabia za mtru. Na yezi ndjema yo mtru ilimia, rangu vale ulo mtiti. We ruma na wandru hazi wende, we kana shundru tove usedie, we kana kadha ufanye kena tabia ndjema, tabia mbi mode zinu akana baraka. Eski vani zini mwazifanya leo? Wasi wa Komoro ratsokia siku mamdzima mingo nanyu, diaspora mana mdjuve no amba diaspora mana oma diaspora. Atsosubutu poze candidature, mba wasi ndo Komoro hundri mkubalia. Mare mkubalia wasi la vidiri, mba wasi no teze msheri pia. Rija mtendeza na mteze msheri. Wasi za hatru wasi wantru wa husamihi. Yezi yatru ini ya leo ya husamihi. Zimbi zo pia mzifanyo nasi wallahi risi msamihini. Mana kuyambe tsu hupvendza yanyu. Risi wamba de buru da ya Farantsa, climat ndjema lo Farantsa, de ya mutrompe nta mafanto mode zini, na sisi Mwenyezi Mungu mba, mulale ta mweshelewa muone mafanya trongo karunga nzia. Mutsahe samaha Komori, mutsahe samaha, umuji apuha, ule mwananyasi Monsieur Said Ali, Said Ali, mutsahe samaha, zifamiyi zahe, nena wanyu wanyu tu lazimu mwende mufikana, mfanye vavo madamani ya utoka mba, mutsahe samaha mwananyanyu. Rilala tarehi mara pvala mba, Ndzuwani rivala mini ya kadiswa. Iyo ina mana ntrini. Nsiye préparé hata mbu. Hali wantru nasiri jomba, wantru wafanye zita morde zo wantru wazunguho yezi. Est-ce que kamwe wapvendze ratsosubutu renga dhwamana rujova wantru watsoho wawe minyawe? Tawe jovula tsena dhwamana wabuzi wao wana wao. Na wevula tsena dhwamana wabuzi wao wana wao. Introngo iyo, tsi de introngo Komori yindrao. Remo tsengelea, ngale mwa siku ari wa mtru nge tabureti ampua mnyo muhono. Ngazidja, ari yo sababu wantru wasivote. Evale muhono aparo pula, mba sababu kadha kadha. Rijo mba shustaarabu, mnyawatru yaya hepvua enda teyaho. Beke, fanya hila tote kampanyi. Wantru waho wande wengi, ushinde mnyawahe wande washashi, isababishe mba wawe upare na nyasi pare. Beke si kamba mtru mwenda biro mtru nga breti, au shinonde, au Sembea, au Sinza, plutôt, au Sembea, samahani, au Lamine, au kadha kadha. Zile tsi twabia za shikomori, mana mwana mkomori weka na twabia ndjema za huvudzamu. Harumwa le bengi. Umbeli vavo, risani ne rizungwe tsena mba wananyasi mulio ndani, rangu wo Maore, mana wantru walo Maore no wapva harawe siasa. Mwendo losoni ye Komori ya leo, na walo Ngazidja, na walo Ndzuwani, na Mwali. Risimiyane mwambeni vavo hava, kapvwasi shetwani wa peura harina mwanadamu. Wanadamu walo Farantsa wapvihao ibalbala yengia harina Komori, tsi de walo Farantsa pia. Tane kati ro wamba i diaspora ilo Farantsa, nina munsama wananyangu ma diaspora, parce que si wamba baadhwi yanyu kama kali era dish tenda upulisishe wo shile shaijiri. Mana ilifo wanadamu kaka sawa sawa. Karamteza nsheri pia, be riteze nsheri ndo wantru wale ne likalima, muwambie mba watowe likalima le diaspora, mana walirumia sulaha, harine ilangage de mana raparadzina. Riwamba tsi ndo wanyu pia nde mlo, mulo nkonyo ndzima ne zitabia mbi zile zaidjiri. Lazima mbe mba kapvatsi shetwani wa shina mna rahana shetwani mwanadamu. Risoma na mfalume tsobe si mrongoa. Na bwezi archive. Tsena wewe wa Shikomoro. Tsena wewe wa Shindzuwani. Arowamba kapvatsi shetwani wa pverana mwanadamu wa twabia mbi. Mana waye, rongoa na dzina, mtu kasubutu romba laanatullahi alayhi. Mana mtu amezi bale dzina zitukufu da bulwa wantru kalilani. Shetwani rajimu le Iblisi runo ngamba laanatullahi alayhi. Ile dhambi moja tu alifanya atolwa harumwa pouvoir. Be shetwani mwanadamu mdziro. Mana we hambia ntrongo zikombo to zimezi mba zile ntrongo za kweli. Be wako mankili ya hwitulia, be mondo futso tporomba. Ile ngizi, be eva bongo djube mosi, nyongo de ilio. Shetwani mwanadamu ahimbali yo mlongo. Mana Mwenyezi Mungu kasi mwema, wayo vira fenêtre, mfalume nda somali. We mbali ye fenêtre no mlongo we vira harumwa claustre. We mbali ye claustre pvana pvangina mbe vira. Ba uri jwamba wananyatru walo Farantsa. Djalika kolomba kutsa she khayiri Komori. Ratso Mwenyezi Mungu chaque trimestre mfano tsupa she dja mwa djara hila uliana. Bo wabaki wakati mwengi ta arusi, ta arusi, wengine hao paka cercueil de wavingi wavelawo. Netsi haki. Pvwa mnyangu fundi wangu arongoa pvozi mba baki Maore maha mengi, ta pvwa ayati ya 54 ilo harumwa Suratul Furqan. Yamwambia mba, iyo de aya ya mtowa Maore mba bora djake ndze Ndzuwani. Karuma mba katsona Maore, wala tsaruma mtru alo Farantsa sije, djake si Komori, no? Mesha mtru wontsi akilo mfunana. Ndio mna hanemba, ana wa mdzaya. I aya iyo imwambia mba Allah mtru kana wadjema zahe, wo handa noti Islamu. Vavo ina tafsiri nyengi mana yavo be tsi rongoa. Vavo baadhwi ya wantru ikomba wala vanu ndake Farantsa mba wo kaji asija vanu be watsetse do Moro, umosungia hunu Moro vudze hunu. Handani wao, kawasi mvezele na khayiri Komori mana, wanda kesi wabe wa baba wa hunu, wa mama wa hunu, wananyi wa hunu, wa shewa wa hunu na pia zidhil arhami zao. Wapve maombi yashuke hunu, yawavudzie ze khayiri zizo zilo hunu, vavo wanyu wa baba na mana mdjomba, wananyi wa Farantsa, baadhwi yao na twabia mbi kasi mtsasha na khayiri hunu mlio. Mana tsombelea dua ndjema i Komori na twabia ndjema, be djalo kana khayiri, kawatsopiha maondo hoho, amba nyi mlo hunu yakope muyafanye. Vavo ni pvapvi zizo watukufu, tsatso mendza nimrengeni haku za nkili zanyu, na makiyo yanyu mvurishe zitrongo zinu, na matso mwono zitrongo zinu, de na mdjomba wasi ha mwiso coordination ya Ndzuwani, ha sauti ya umwangishi jimla we coordination, de rimwambio nemba, indi ya khayiri na baraka iviri, sitatu Shawali ya khayiri na nema, insha Allah, rimalize. Riwono ze khayiri, insha Allah. Mwenyezi Mungu adjaanlie utukufu rowono mwaha unu. Harina zahula zengi. Raze nsharne tsumu yatru iko mamka kona shira wakati ko matsumu za koja. Be vwa koka bahari mbi shira kashiko parona. Neo hariboni rimbiana mba pvozi, wala tile pvozi tu mwaha djana. Mwezi wa tsumu ntru alivwa mara ntraru. Zo kangwa benze, djaluma konu vurisha mtsobi ha masama personnel makesi babo. Mana mzee. Kara parokia mwezi waka mezi miraru. Mana mwezi zo siku 30. No mwezi wa mwaha djana, insha Allahu, kila 11 lako hasibilwa mba wo mwezi. Sadakta. Nguna mbe khayiri mheshimiwa, mwena mpevoni, rangu le mengu ta kiyama, mwenzo djumbe mwengu, Imam Azali Assoumani. Amina, amina. Nena wa mdzee, amana djana kakadzaliwa vula na bungo djema, karatsompara, arumisha, ramrumisha arfai. Ndo haru vavo, rimbiana mba imvuni na ivone, mwanama waziri watru wahe ili fumu tsanga la Komori, Monsieur Said Ali Sheihani, ikamba kangwa vezi hamafiko mama yene no président watru, wo wafikana mba narifanye halini ile maraya waishi ho salama. Leo zitrongo za nyengi mba djaluma konu mana pasivani, na tsorongo ta tsirengo wakati mwingi. Eula havi wa wo mkomorien, wakoso mate pare bac zaho zako koma kamwe vavo. Kusina mpesa hanyu, vavo wakoka bac plus 0 ta wende à la retraite mako kofanya étude après le bac. Nguna mbe khayiri, président watru, en 2000, reka kamalatsiha, adjabuwa université ya Komori. Même wantru wakona mba ketso shinda ketso nani, Ile raino wantru wasoma vavo, wengi na wapara hazi, na si sopelea na weko mba karasa kapara hazi. Mnyezi Mungu adjaanlie ze khayiri kamba walo Farantsa kutsawa zimidze mbingu, ziheye udju toujours tanendja twaje wapare ze khayiri wali ngamba hazi kamwe weza. Rika havi, mutru akola pvahanu morde haye, Mtsamduvani, ata, kasonga nde Mtsamduvani capitale, akola pvahanu morde nyuma kele, tane nyuma kele, nyuma rako no zunguha, téléphone fixe afanye téléphone Farantsa pvahina. Ile raini, kapvatsi tabu kasina téléphone. Kimya toko mpaka tana mbili tantraru. To miso wa mnemba kasi watazwa fanyo. We himya téléphone, wo minuscule kuwola téléphone majuscule. Mana téléphone le raini teni mbayo, yo papier mo kujota mane mioto. Harine dunia lo karaka. Ile raini kamwe wavenze, radi havi komba, gari la hila wa mfano, pvanu fulani tasi na pvanu fulani ta fulani, wakopara mba mafuko ya mfuhu, ya nkuhu ndi yalo mabareni. Wa haripvo wantru watoro parler ya rongo mba, bele razinde warendani, insha Allah le raini, neka wasi wantru rushukuri yao. Ingazidja Imwali ne Ndzuwani kapvatsi tabu hanu mba kapvatsi société fanyi mabare bao. Pvwana ntru ailomba, ike lazimu société, kila bavu ke société ifanye partie de halo. Ata Mnyezi Mungu ilomba waye هو الغني ونحن الفقراء إليه. Nesi de kila pvahanda shukidza wo pvwa na wenda lone pvwa nyimba tso shudo shukidza pia hana yisi maraba. Sidjete mwanadamu. Pvawezi pvazizo za ushukuria. Ritsengeleze rimbiana mba pvwakati kamwe wavenze pvwa mtru na mdjuwa mba akana compteur ya mwenge, abaki kakona mwenge, harina mwezi mara moja mbili, shiroza kola, wallahi e udji compteur yo. Ata pake suku mwenge otoko stable. Mwambe mba, mwaha juzi, mwaha djana, anunue compteur ya eregeza. Zo hamana. Pvo zilibaki pvani rilipvwa, au mulipvwa na kwe halo. Besi wamba rilipvwa. Wanadamu pia wavona sasa. Rilipvwa mwezi watru u mois d'avril, mani date ke para. Wasalia itso kamba ritsolipvwa rile indi. Wasalia kwadjimba pesa zanyu mwalipvwazo. No pvo mwezi wafa. Indi djo komba rasato mwezi kaisa sa. Mtana mlipvwa pesa pvuna lena hwase kiba. Insha Allah, djaribaki rono surprise au majuscule. Amba kila mtru zile kaza koma rasa poshoni nalo ringana za nyina. Zizo za ushukuria. Na Mnyezi Mungu rusuhumia ho tukufu ho, أنت الغني ونحن الفقراء إليك. Ushukidze ndjema, harine Komori ya tunu, urde namna uzishukidzao. Utsozishukidzao na tsena, mana rina yakini mba utsozishukidza. Kamwe wavenze, hezi baraka za mafundi ya tunu wadzadu watru na mfalume baraka watru apara radhi ndjema, atare ntsi ndjema zinta alo mbali aje karibu, na alo karibu arengele zaidi, insha Allah. Vora imo tsengela mbeli, rijeri mbiana mba, ne mana ntsi tambishe Komori yatru ne sirikali yatru. Na zora tsozi venza, à 80% madza zingia nzari sizo na sizinshi. Vavo, nisenda na hunguvisa imerongo yangu vo, insha Allah wa biidhnillahi lkarim, risopele wananyatru, wala wahe sababu ya hondo zungurishia intsi, watumpa bahari na hawa na avion na zile na zile. Mnyezi Mungu adjaanlie khairi zo wanda nazo, zike na khairi na swari vingezo. Wavuke na tamu na mashaka na hawa mbi na bahari mbi, tawawaswili vani. Rijereme makotsiani mbeli zao. Riferesheana, ribuze na mbie wao mwana mma Said Ali, amba Mnyezi Mungu ahuheidza gradi. Hazo kole za upara, mana ukawo ndehe sababu ya intsi. Na kila msafiri alamba kondo tsashia intsi, wo Mtrume swallallahu alaihi wasallam amsopelea. Ne tafsiri kalima lina karongo mba, من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم ضيفه. Mana ya vale mba mutru aamini Mungu mba Mnyezi Mungu havavo. Ne kiyama itso hima, Allah, Allah ipara mdjeni na mtukuze. Na mdjeni uwo, de, vwa kilomètre mahususu mba de, lazima mtru azi parcourir ta za hitimu, de mtru airomba mdjeni. E wananyatru walo vanta jusqu'à Farantsa, wa triple, wa quadruple, izi kilométrage za uhiro mba wadjeni. Zinde zindjema zanda za wapara. Tsi tu be na wananya wa wadjuwao. Wadjasi bo wamba wantru wa dini ya kiislamu. E i dini ya kiislamu zangavi ya moja. Ezi Komori zangavi, Komori ya moja. Vo de ya pasuha mabayi mane. Eva umana kate na rombele tsi Komori, tu wa shikomori lazima kena tabia ndjema. Eva ula bdaya wo Komori, Komori avec K. Wo minuscule be tsi Komori avec C ilo na capitale ya Moroni. Izo mengiro ntro unzirongo, nimalize mirongo yangu vavo, na humwambiani mba, na yenshi, i Komori ha umoja no salama na amani na ankiba ya hadju, Na yenshi Indzuwani yatru moni na Ikomori ya uvumoja wa leo, na yenshi coordination yatru ha wema na usalama na amani. Wal afwa minkum. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.